tardi caballeros, na primer lugar danki pa bosnan a presenta riba corto plazo asina cu nos a invita bosnan. E intencion di e meeting aki ta pa informa bosnan tocante e acontecimientonan cu a pasa ayer anochi cu electricidad a cay afo. Ta kere mi ta bay presenta nos miembronan di Comision di Calamidad cu a actua hopi lie. Na primer lugar na mi man drechi mi tin San Dòkter Sander Cova, presidente di Comision di Calamidad. Man di dje nos tin Aisa Snijder cu ta miembro di Stafbureau. Anto mas aybanda nos tin Raiza, pero esei a bai hopi leu cu ta nos PR. Nos ta bai haci el asina aki cu mi ta bai duna Dòkter Cova palabra pa e duna bosnan un descripcion cortico loke a pasa ayer anochi. Anto e ora si tin algun pregunta despues por fabor dirigié na mi. Anto e ora mi ta wak e ora na ken mi ta pasa e pregunta e ora. Sandra, mi ta duna bo e palabra. Danki, danki pa boso presencia. Si ta asina cu ayera, dus awe mardugá, nos a ricibi un yamada cu coriente lo a bay den area di Otrabanda. Nos como team di calamidad y ami como su coordinador ta haña mesora un yamada. Nos a activa mesora e team di calamidad ya cu nos tarea ta pa salvaguardia nos pashent y garantisa calidad, continuidad di cuido. Asina tambe nos a haci, nos a tuma contacto mesora cu Aqualectra, nos a tuma nota cu ta un kabel di Aqualectra a kibra. Nos team tékniko mesora tabata presente pa sòru pa nos generatornan ta den bon den bon forma operashonal i pa kiko ta ku pasa tabata nan tabata presente. Nos mes tabata presente, nos a kòrdiná ku tur afdeling i nos sistema di generator ta traha di un sistema ku nos afdelingnan vital, nos afdelingnan fundamental ta bai over riba generator kompletamente i e afdelingnan ku lo por sin dje ta bai over riba ménos uso di e generator. Nos por sigurá i bisa den esaki ku niun momento so Niun pashènt, niun afdeling no a keda sin suministro di koriente i asina ta ku niun momento so kalidat, kontinuidat di kuido a wòrdu hinká den den peliger. Tabata tin A banda djesei tabata tin kaba tambe nos a sòru pa tin un plan B, un plan C si esei no a bai. Nos a haña masha bon koperashon ku Aqualectra ku a hasi esei un prioridat ku e kaida di koriente a dura solamente un ora i nos por a bai over atrobe pa Aqualectra. Dus wat dat betreft tambe nan a actua hopi liye i akinan ku e team di calamidad ku nos tin ku ta di train p'e casonan aki ta a wordo activa mesora dor di nos personal i tabata den cas i tur cos a wordo implementa mesora. Pregunta? Señora, mi no ta bai betwist nada ku bo a bisa, paso ni maske tabatin kos ku no a bai korekto, bosnan no ta bai bisa. Pero esei no trèk bo niks van aan, no ta lig van aan. E bewaking di e prezu a keda mei ora sin lus. Nan a wak e prezu ku nan flashlight. Kon por ta ku tur kos a bai bon, ku niun pashènt no a kore riesgo, anto no ta bisa ku e seguridat kaminda ta tin dos polis ta wak un prezu, kon bin e no ta kom ter sprake serka bosnan? Ma ma bisa kaba, ma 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 post un kos awe kaminda mi ta puntra si tabatin mas prezu, si tabatin miembronan di, yama e kos ei, di e klik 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 e e e eenheid, eenheid, si tabatin e gang klik. Kose. Magina bo aki den tabatin un estado di alerta basta dia kaba ku prezunan kriminal heavy. Kiko señora lo a bin bisa den e konferensia di prensa? Paso ku Ku pashènt no kore peliger, mi ta kere ku nan no kore peliger. E aspekto ei si bosnan no ke belichte, kiko ta e problema? Ma yama yenda puntra web, nunka papia over di e pide. Nan ke papia so ku Aqualectra sòru mesora, ku bosnan tambe aktivá mesora ku e plan, pero e aspekto ei ku ta tin un prezu direi ku dos polis den sukú, bosnan no ke mishi ku e punto ei. Si mi tin mag respondé e pida ei, nos komo hospital ta duna kuido ku ta nos. Nos factor mas importante. E pida di polis cu gevangenen e no ta cay eigenlijk bou di nos como cuido di pashent. Esey ta un parti cu polis ta handle. Si tabata necesario y semper nos ta haciele, nos ta pidi bewakersnan arma pa tuma lugar. Den e caso aki polis a handle e problema ei y pa nos e e momento cu e cos a sucede prioridad tabata cuido pa e pashent. Mi ta spera cu mi por responde o mi ta kere pa mas pregunta si bo tin eigenlijk bo tin cu bay cerca woordvoerder di polis pa bo puntrele. Nos no por responde bo e pregunta aki. E ora ei señor no a comprende mi pregunta. Mi pregunta ta bay over di e suceso ta a tuma lugar den hospital, den bosnan hospital. Ta e mesun coriente a bay Anto un parti di bo hospital tabata den peliger ku polis den skuridat ku detenido. El a sosodé aki den. Mi no tin nada bai puntra polis. Ta aki nan mi tin ku puntra. Komportá ku e pidi a keda sukú mas ku mei ora, anto bosnan ta gewoon ignorá e echo ei. Nos no ignorá esei ni ora so. Nos ta nos prioridat tabata riba kuido dje pashènt i e pida di parti ei mi ta kere nos tin ku bai Adreseer esei na polis, wak kiko nan ta respondé bo. Nos no por respondé bo e pregunta. No, no por mi pregunta tòg, pero por laga otro kolega hasi pregunta. Prima. Tin algun otro pregunta? Kon bin e generatornan di hospital mes no a aktivá na momento ku e koriente di Aqualectra a kai? No, e generatornan di hospital a aktivá, tur a aktivá. Sí, locual ta pasa ta cu den un hospital asina. Nan activa, despensa mi di dubi, nan activa mesora of ta tin un tardansa? No, mesora. Locual ta pasa ta cu e generatornan manera ta conoci no ta no ta tur afdeling of tur tur cos ta wordo pone riba generator. Exactamente. Esunnan cu tin prioridad ta riba e generator, e otronan ta bay over riba bateria. E afdelingnan ku bijvoorbeeld no tin monitor, ku no tin pashèntnan ku mester wòrdu monitorisá, ta duna prioridat na afdelingnan kaminda monitornan, kaminda e kuido ta mas intensivo. E situashon den intensive care na momento ku koriente bai, kon e situashon tabata? E situacion den intensive care nos ta tin dos pashent na beademing, esey niun momento so nada, absolutamente nada, bay over sin problema, pero semper bo tin cu anticipa, algo por bay robes naturalmente y ora esey tabata nos tarea di sòru pa tin maneranan pa si algo pasa, pasobra cada un aparato tin mas o menos tres pa tres ora y mei di bateria. Imagina bo si e problema aki lo ta un problema di seis ora. Esey, esey ta p'esey henter e team a bini y esey bo tin cu sòru pa acapará, pa sòru pa no tin niun delay den atencion di e pashent. Pasobra ta esey ta nos prioridad, e duna servicio y sòru p'e pashent ta safe y pa sòru pa continuidad di cuido. Pa loke ta e babynan e ta conta mes cos cu Mes cos, si. E babynan pa afdelingnan manera departamento di emergencia a sigui traha gewoon sin niun problema, NICU, esey ta departamento di baby, no ta tin niun problema, intensive care, CCU cu ta esun di curason no tabata tin niun problema. Ke men tur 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 departamento a sigui traha y funciona normal. For di pashèntnan di hospital mes nan ta bisando ku kuart pa dos koriente ku ora ku ta bolbe tende ku e kos a aktiva aktivá mesora. Ta tin ta tin partinan ku no tabata den funshon sigur sigur. Sí, korekto, esei ta korekto. Tin partinan riba departamento kaminda no tin lus, bèrdat. Pero no ta ku e pashènt no tin no ta haña atenshon. Tin e bijvoorbeeld e e e afdeling di un verplegingsafdeling no tabata tin lus pero esei no ta pone riba e generator no ta pasobra e generator no a wòrd no a geafta pasobra e afdeling ei no ta riba e generator. Pero bijvoorbeeld si den e pashènt ei mester wòrdu tuma preshon, zuurstof, keseinan eseinan si ta sosodé pasobra e Monitor ku kual esei ta sosodé ta traha riba bateria. Bo sa yega den hasi ehersisio di kalamidat awe? Sí, nos ta sòru di, nos ta purbando. E situashon no tabata sorpresa. E situashon ta un situashon ku a surgi ta un situashon di kalamidat i ta p'esei nos mester a aktivá e tim di kalamidat. Pasobra nos ta train konstantemente, naturalmente e e e e e henter e e ehersisio aki ku no ta ehersisio di bèrdat a bai sin mayor inkonvenensia. Pasobra ta den ora no tin nada nos ta mester train. Pero kon bo por splika e pashèntnan kiko ta pasando? Pasobra tin basta pashènt mi ta kere ku anochi no tin hopi, tin basta pero no hopi. Bo ta bai na tur kama splika kiko ta pasando? Lokual nos a hasi ku nos a bai nos a parti e tim na kuater anto kada un di e tim miembronan a bai a splika Anto e afdeling nan mester a licht in nan pashantenan. E ta bin pasobra nan ta bira nervioso of con a bai? No, nan ta tin claro. Bo ta keda drumi con? Tin tin a keda drumi. No a sinti e mes, tin cu si tin pregunta y mi ta kere nos tarea como hendenan cu ta duna cuido, di duna servicio di cuido ta di splica y trankilisa e pashant. Claro si ami ta drumi riba un departamento caminda De repente coriente ta bay, ami tin pregunta. Mi ke pa un hende bin splica mi y tambe riba e e departamentonan concerni a splica e nan kico a pasa. Ami personalmente tabata den hospital hunto cu e team y nos a bay cada un departamento pa inventarisa si tur cos ta canando, si tin pregunta, si nos nos personal tambe mester di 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 steun of of Mester di ayuda den algun momento y nos tabata den einan. Den e orario ei, cuanto ta e personal cu tin na warda? Ta depende di e afdeling cu bo ta traha. Depende di e afdeling cu bo ta Tabata traha. tin suficiente personal den henter hospital pa cubri e situacion hunto cu e team di calamidad cu a yega? Si, ta tin suficiente personal y ta tin den team di calamidad tin personal di enfermeria extra plus tin hendenan tecnico. Ku tabata na na departamento mi ta tin henter un team di IT paden i tambe naturalmente nos servisio di seguridat ku ta ku ta koordiná huntu ku nos. Ken te te tabata ta esunnan ku tabata tin ku yega hospital pa duna asistensia i wei? Ta ta tende ku ta tin ta tin hende ku òf ta tin trahadó ku tabata na kas ku mester a yega hospital pa duna asistensia? Ki No, di esei ta no ta e grupo di kalamidat. Oke. Ya, bo tin ku bo den ese bo ta bo ta Bo ta reuní, bo ta parti, anto bo ta antisipá riba lokual por bai robes. Pero, pero pa bo por hasi esei bo tin ku inventarisá promé unda bo ta. Anto yeri despues pa bo bai, nos ta promé trankilisá pa ta sigur ku tur nos pashènt i nos personal ta ta bon i despues bo ta bai over na bo di dos stap ku ta plania kiko si. Tuma kontakto ku Aqualectra. Aqualectra ta den kontakto ku nos kada bes, ku nos hefe di mantenshon akinan, ku tabata den kontakto ku nos tabata sa kon unda e kon tabata bai ku e reparashon den e kabel. I ku mi tabata kontentu, nos ta hopi gradisido ku nos tabata tin atenshon di Aqualectra. Di kuantu hende ta papia ku mester a ku ta forma parti di e tim di kalamidat òf mester a yama for di kas? No, nos ta papiando di un tim di kasi binti hende ku a bini. Tim di kalamidat ta shete hende e kerngroep ta i dependiendo ta kiko ta e kalamidat tambe bo ta bai na yama hende diferente. I banda di esei nos raad van bestuur naturalmente ku ta para ku ami ta representa den un kaso di kalamidat. Ki ora precies mas o menos e coriente a cai? Ki ora tur cos tabata normal atrobe? E coriente a cai mas o menos diesdos cuarenta, anto pa diesdos pa uno cuarenta y cuarenta y shete e el a bin bek. Algun pregunta mas? Ok, si no tin mas pregunta yori, mi kier bisa bosnan danki pa bosnan presencia. Mi ta spera ku bosnan haña e informashon sufisiente i si tin algu partikular nos ta keda tene bosnan na altura yori. Danki. Danki.